Tranquilo, Diego. Diego, sí que quieres consumir tus bicis, ya déjalo. Javiercito. Llevamos 4 vueltas. Se desmayaron algunos amigos en el streaming. Yo. ¿A otra? La quinta no. Yo lo mejor sí aguanto la quinta. Hola, mamá. ¿Nos le echamos? No. No. Tú échatela solita. Sí, güey. Y el juego nunca va a llegar y te acabas desmayado. Vas a ver que sí llega. Desmayado, pero llego. De rodillas llega. Llego como sea. ¿Estás grabando, güey? Sí. Llega flotando. ¿Saluden todos? Digo, vas a llegar con el morir flotando. Espérense. Y nos vas a decir, todos flotamos aquí, papu. Es tu pinche aviosito. Y vamos a aparecer una bañera con hielos y las extripar en unos hígados. Güey, como que ven mucho pornografía. Tranquilos. Aquí en el gym. Así. Aquí estando en el gym subiendo algunos kilos. No sería bajando. No, güey. En el gym. Con unas papas. Bajando kilos de oro. Aquí en el gym bajando kilos, subiendo pesas. Vale, güey, prepárense. O sea que aquí hay que relajarnos. Sí, ya, güey. Ya la última. No. Bueno, al 5%. Al 5% es así, güey. Pero así. Bueno, 15. Huevón. Ahí sí, Pablo. Huevón, espera, no me agarren, güey. No me agarren. Ya, no los arrebaso. Pero díganle a Verde que no me rebase. No rebases, güey. Pinche güey, te están grabando, ¿eh? ¿Estás grabando? Estoy grabando. Avísenle. Agarre y que me dice, güey. Que le digo, güey, No, mi a mí celular. sí me sale. ¿Ya estás grabando? Ah, puto. Ah, Ya. que Señores, digo. escucharon. Quítate. Ah. Tranquilos, tranquilos. ¿Qué tal, Bruno? ¿Cómo se siente? Cansado. Juan. Muy cansado. Dieguito. ¿Tú? Fabio. ¿Cómo se siente? Muy cansado. ¿Pico? ¡Ah!